Ecco la mia figliolla che sta in piedi oggi, ha deciso di stare in piedi a guardarmene, guardate, bella di mamma, brava, hai detto mamma, piano, oddio, dai mamma, dove sei Giulia? Mamma, mamma sta con la pasturina e tu sei azzata, dì, non riesco a fare niente più, brava, ecco qui, dì, dove mamma, dove mammi, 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 dì, mamma dov'è, oh, non mangiare il lettino, mangia tutto questo, Dì, a me, topatine, fra poco se ne cade, sì, forse mancano, si è stancata, ecco, un'altra volta in piedi, bella mamma, piano, piano, di mamma, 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 dì, dì, mamma, papà, papà, mamma, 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 bra, bra, ti arraggioniamo oggi, dai, devi rimanere qui. Grazie a tutti.